Bismillahirrahmanirrahim. El muallel. Muallel hadisa muallel. Me digot muallel ev tabîr dibêjin yanlış e. Muallel a ku ji telîlê tê. Yani illetê tê xê. Dibên ev ya jî a ku illet tê de heye. İllet tê de heye dibê yani rastê ya bêjin jê re bêjin muall ya bêjin me'lûl. Dibên tabîr yanlış e. Yani muhaddis wara jê dibên tabi wara vî ama vî meşhûr bî yanlış be jî meşhûr bî. وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرف. أو حديثة بعلتك يعني أو علتك غموض ياجي خفا. هذا ايش في علتي؟ غموض يعني قبالي بون تذهب ياجي غم تجاويت يعني نظاهر به ناچخ به ياجي gizli به قبالي به أو معلل جمع محادثة هاتي ناقص يعني محادثة بيجن معلل. المعلل ويقال له عند المحدثين ميزة المعل والمعلول. أوجد بين معلول بين معلول كما عليه المحققون راجع حاشية الأبياري. قلت قال حاشية الأبياري ميزة كد بين نايس مالكن في معنى معنى في علة نايس مالكن حالي تدي أوي. حالي تدي تعلل بين تعليل. يعني تعليل ما علة الشيرة بينه علة كيشي. معنى معنى كي لغوي. يجي وقت تعال معنى تعلل تيس مالكن. تمام. مثلا بالعلة التعليلي. يعني تعليل يعني أو يعني لا يعني هي هي وهاو أو بيتكي. خلاصة بيجن يعني راستي يا معل يا معلول. إجا لغة المعلل لغة خد بلوج هو اسم مفعول يطلق على من به علة ميزة. فياج يعني إيه علة تدعيه. يا أفجي يا معل به يا معلول به. معلل على من به علة ننه. على من نسب أنفاظك بمعنى تعليل بمعنى علتي ولا بداية علتي تخشكي. يعني يطلق على من يطلق على من أسند إليه العلة كذبة. واصطلاحا إذا التعليل اصطلاحي شيء معلل هو عبارة عن الحديث الذي اطلع الحافظ البصير فيه على علة قادحة في صحته. عبارة جوي الحديثة حافظ يعني إنسان حديث شيء بل جوانا تقول حافظ حافظ حديث يكون البصير وإزانا إجا مطلع فيه دوي حديث ده ومتنقي بالطلعه على علة القادحة في صحة سر علتك خراتك صحته مع أن ظاهرة والسلامة حلب ظاهر سلامة جيه يعني صالب جيه وهو معلول كما في شرح النخبة من أغمض أنواع علوم الحديث. ابن حجر شرح النخبة نسيتا قوتي هدوش خو نخبة أوية نسيجي أوية قوتيش أن قابلية أنواع علوم الحديثين وأدقش أن إيه إنجاية أن إيه دقيق. ولا يقوم به إلا من رزقه الله تعالى فهما ثاقبا وحفظا واسعا ومعرفة تامة بمراتب الرواة وملكة قوية بالأسانيد والمتون. نكار في إشي بك ولا يقوم به يعني بإشي نكار رابع يعني نكار فيا بك في كاري بك يعني كاري التي تثبيت التي إلا ما رزقه الله تعالى إن جاء خدا دابك فما ثاقبا فهمك كوا تشتا قلبك يعني فهمك قوة لبه وحفظا واسعا وحفظك فره. يعني tabi gerek mesela hadise ezber به حتى وزاب كي ده كي علتنا ومعرفة تامة جل زانبون كتام بچه بمراتب الروات مرتبه الروات جل زانبه وملكة قوية بخدا دابه که مثلا ملكة که قوت لي يعني أو قابلية قوت لي بالأسانيد والمتون يعني جربوا ملكة جربوا كعادة إسنادا ومتى ولهذا لم يتكلم فيه إلا القليل من أهل هذا الشيء. في قاسي حقي علتي دا خبر ندانه معلولة حقي معلول دا خبر ندانه إلا هندك أهلي في علمي. تمام. علي بن المديني بس الشيخ بخاري فيها. علي بن المديني أحمد بن حنبل والإمام أحمد والإمام البخاري بشتي إجا ويعقوب بن شيبة وأبي حاتم وأبي زرعة والدارقطني وأنا علتي ذا مشهور. كتاب وان شانه في أويدا. لا أو مشهور دارقطنيش مشهورة أبو حاتم مشهورة. وقد تقصر عبارة المعلل عن إقامة الحجة على دعواه. جانا كيم دبينا عبارة إيه حديث ذا على تثبيت كيجا. جي دا حجة سر دعوة خود يا كيم بينا. يعني مسألة بعلة ده هي. Ema tu dibê çawa zanî tam dikare beyan bike. Ca viya şêwere heye berê ke seyrefî fi neqdî dînarê ve dîrhem mesela îsadê seyrefî ê altincî ê zêrçî mesela wextê ku ji heft qetîne dînar û dîrhema yanî zêr û zîva. Mesela dibê viya çi ye dibê zêr e dibê viya çi ye dibê zîv e dibê çawa zanim bê ez zanim. Ji çi tê viya ji temarusê tê. Yanî ku însan pir bi tiştekî meşgûl bibe ew dibe meleke çê dibe ew dike ew nikaribe beyan bike jî zane. Ve terîqu îca îlat ne ku damî nikarin beyan bikin, canan nikarin beyan bikin. Ve terîqu me'rifeti ilmil ilel hedîth me'a xefaiha ve gumûdiha. Tabî rêya naskirina illetê hedîsê tevî ku xefî û ew in, gîzî qapalî ne yanî, hiye en yecme'el hafîzu el mutqinu el basîru. Ku kê bike? Ê hafizê mutqin, hafiz ê hedîsa pir ezberkî û mutqin e, ehlê îtqanê xweşik fêhm kiriye û zana ye, çi cem'e bike? Turuqel hedîs. Turuqê hedîsê yan seneda top bike. Musteqsiyen leha. Sona wan bîne teva top bike. Minel cewami'î wel mesanidî wel ecza ji kitabê cewami ê ku temamê qismê hedîsa tê de hene. Sêr û mixazî ji tê de hene. Ê min ji mesneda me digot li gora sehabiya çêbûne. Û ji ecza ê ku mesele hedîsê sehabikî li dîkî cîkî top kirine ya ji mesele di qonîkî de ne hedîsê qonîkî de ew jî heye. Û gere vana top bike. We yesbire ehwala ruwat. Gere ehwalê rawiya, durumê rawiya jî ew bike yani lê ew bike araştırmış bike li wan ew erê gere lê mêzeke ve etebîre mekanetan fil hifzî û gere îtîbar ke ka mesela qonuma wan yani ewa wan sewiya wan di hifzê de çi ye Temam yanî ew bilindaya wan çi ye? We menzîlete fil îtqanî we dabt gerî sa ciyê wan ê ku di vê îtqan û dabtê ku çiqas mesele mutqin in, çiqas dabit in gerê vêya îhtîbar bike. We ijtehide fil fehsî an terîqil hedîthî min ciheti teferrudi rawî û edemî mutabeetî eleyhî ew muxalefetî xeyrî lehu men huwe ehfez minhu we adbet ew ekser ededen û gere mesela bişuxile. Di dîsa di araştirmakirin yanî di lêgeraniya ji terîqê hedîsê, senedê hedîsê cîhet teferruda rawî ka rawî bi tenê ye ya mutabe serê hene ya muxalefeta xeyrî û jê re heye ji wanê ku jê ehfaztir be ya jê edbettir be ya ededê wan jê bêtir be. Di sewiyayê de va ededê wan jê bêtir be ka van ev kesî pê re mutabeet kiriye nekiriye. Tamam. Ya kesî pê re muxalefet kiriye nekiriye. Fehineidin yehtedî hada naqid işte ev araştırmacî ev ê ku vê ew ê dike vê îşî dike wê çaxê yehtedî hada naqid yani ev naqid ê ku vî îşî dike îla wehm rawî digije bar Naqid îla wehemî rawî fî esweslî murselîn ew munqet'î. Bal wehemî rawî. Esas wehem be çêtir e yan bel xeleta rawî. Wehem mana xelet e. Kel xeletî lefzen we ma'nen dibêjin. Wehm mana wehemkirin e. Yani wek şubhe, şubhê şekênkî kêmtir e. Tamam. Esas ya heqê wî wehem e. Wehem tabtkiriye de. Bije bal xeleta rawî fî weslî murselî ku mesela hedisa mursel ew e munqet'e rawî wî çawa kiriye mursel rawî wî îtisal kiriye. Ew munqet'î ya jî mesela de fî weslî munqet'î ya ne murselî munqet'e rawî muttasil kiriye. Halbuki eslê xwe de munqet'e. Ew îdxalê hedîsnî hedîsnî ya mesela mêze bike wek hedîsekî kiriye hindrê hedîsekî. Ew îrsalê mewsûlî ya mesela yeka muttasil munqet'e kiriye. Burada îrsal mana munqet'î daha uygun e. Ew weqfî merfû'î ya jî mesela merfû'î rabiye mewqûf kiriye. Ser sahabî hiştiye. Ew yetteli'u minhu ala tedlîsî xiyadî ew ê mutteli' bibe yanî bivîne ji wî rawî tedlîsekî ku ewa wî xera dike. Mesela duruma wî xera dike yanî en azinda en'enî wî artıq ew dibin. Dikevin bi hukmê munqet'î. Ne were tedlîsê meşe lê îsbat bike. Ke îbdalê daîfî bi siqetî. Mesela dibe daîfê bi siqetê eva tedlîsa ewa ye. Tedlîs û şuyûx e. Ew îttirabî îca mesela wextê ku îbdal û daîfî bi siqetî be. Wextê mesela yekî avêt be ew tedlîs û îsnad e. Ew îttirabî na mesela îttirab ew ya ce mutaleb be jî ser îttirabê. Yani bes cake wiha gotiye û wiha gotiye. Ew xeyrî zalike yani başka ehletê dinê biheythu yeglibu ala zennihim ve weqef aleyhim zektani. Ew ê çawa vana îspat bike yani wê galib di ser zenna wî ey vana ew bêje wiha ye. Yani ne ku gerekî 100% be. Zana galib çi be zaten ew e. Ve yeqwa indehu quwetî vel cemî viya feyahkum bi da'fil hadîsî ya bêje wallah hadîs da'let heye ve li ser hesanê zayîf e. Ew yeterededu fi ya tereddud bike feyeteweqefu anil hukmi bi sihhetil hadîs. Ya wê tewequf bike wê tereddud bike û tewequf bike yani hukm nade ji bo sihheta hedîsê nabêje sehîh e ya ne sehîh e. Dibê wala sorun tê de heye û îşê xwe jê nayîne. Nebê sehîh e nabê zayîf e. Me'na zahirê û selama halbuki zahir jî selamet. Mewadi'ul ille, ciyê illetê ekteru ma tekun illetu fi sened. Pirê wê di senedê de ne. Ve qed tekun fil metn canan metnê de tên. Fe îza weqeet fi sened, wextê senedê de be feqed teqtehu fi sened ve fil metnî eynen. Wê çaxê carna hem senedê de ew dike, sorun çê dike, ne werê yanî xira dike, hem metnê xira dike. Ke îrsalî senedin muttasil. Mesela senedekî muttasil abiye çawa kiriye? Munqetih kiriye. Ne werê? Ew dîsa se manê inqita'î îstîmal kiriye. Ew weqfîn merfû'î ya weqfa ya merfû'î rabiye çawa kiriye? Kiriye mewqûf. Ser sahabî hiştiye. Ew nehwî zalike. Wê çaxê hem me sened xerabiye hem metin xerab. Welem yeqwel îttisal ew ref'e îttisal ew weqf. Tabi ew îttisal jî û weqf em bên ya mesela rabiye muttasilê mursel kiriye yani mursel kiriye munqete kiriye. Merfû'î mesela weqf kiriye gere ew îttisal û ref'e ne ew bin ne daha quwetîtir bin ji Ji îrsal û weqfê wextê diha quwetîtir bin, zaten wê çaxê ev îrsal netîce daye. Ne werê ew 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 dibê ilet ew ne ilet a esas. Wê çaxê ew hukm kir bi îtîsalê hukm kir bi ref'ê. Mefhûm? Weqet teqtehu fil metnî cana metnê tenê da ew dike. Mesela a veya ku ana me got di her diya de jî ew dike. Her diya jî xera dike. Cana qedhê xerabûnê di metnê de çêdike. Bi en yaqwel îtîsal we ref. Ne werê. Ref û îtîsal quwetlî ye. Wextê mesela ew ê dabe erê. Ew yekûne lezî weqe'a fî weqed la teqte'u fî metn. Ne werê. Cana methê metnê de qethê nake. Mesela tam tu ilet tesbît dikî ji gora xwe dibê ilet ema îtîsal daha quwetlî ye. Ew iletê te geçersiz e. Ya mesela tu li gora xwe tesbît dikî tu bêjî weqf weqf vira de heye. Yani esas vir vir di vir de ew ke merfû'î weqf kiriye. Ema ref daha quwetlî ye. Ate te vala dimîne yani. Fêm dibe? Ew yekûne wê çaxa sonuç metêne sonuç şey dabe. Ew yekûne lezî weqa fîl îxtilaf û teyîn wahidî min siqetî. Ya jî mesela ew ku îxtilaf tê de heye teyîna dehba siqete. Yani mesela dibê ew dibê filan kes rivayet kiriye tesbît dikî dibê wala filan kes rivayet kiriye. Ne viya viya ama her du siqet in. Her du siqet. Bira ête daha quwetî bitir be jî. Yani bira iletê te cî da be jî. Man ta quwetî ête iletê daha da quwetî be cî da be. Yani êwî daha quwetî be ata bu cî da. Bu cî da ama yani viya te dibê ew be jî ji xwe zate siqete ê dinê be jî siqete. Ji bo qasî met ziral metê nayê. Ama mesela ku yek ji wan siqet be yek siqet be wişa ziral ji metê tê. Ke hedîsê mesela ê tesbît bikî ne siqet be, ê ku heye siqet be bîle zirar te metnê uçax. Ke hedîsê el bey'an bil xiyar mesela ê ku dikirîn difiroşin bi kêfa xwe ne. Yani heqê xiyarê ji wan re heye. حيث رواه يعلى بن عبيد رواية عن الثوري عن عمرو بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فقد صرح النقاد إجا نقادا قوتي يعني فاني أو راشد ماجي بأن يعلى غليطة وتنا شاش كري أو يحيى أري وتنا شاش كري إنما هو عبد الله بن دينار. نوري. يعني سر عن عمرو بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه. فقد صرح النقاد بأن يعلى غلطة بس رواه يعلى ما قلت يا. إنما هو عبد الله بن دينار. تمام. يعني قلت في رواية كريا هاتية قلت عن عمرو بن دينار نعم أو نعم له. نوري. الشوري رواية كي قلت أوجي عن عمرو بن دينار حال بك أو عبد رواية يعلى دا سر دا سنة دا عمرو بن دينار ده خطأ كريا عبد الله بن دينار. لا عمرو بن دينار. وشذ بذلك يعلى عن سائر أصحاب السورية. ميزات كين أيوك رواية كان تف بيجنا عبد الله أو راد بيشي أو دبي عمرو. نوري. لكن هذه العلة لم تتأخر هناك لأن كل من عبد الله وعمر ثقة. كي جاب فرق ماكي كان ثقة. وأما علة المتن أنت نوري. مساكنين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.